Nte too mu Aissatou Mane le ti. Ok, Sereti Baila ɲiŋ fiimoo loŋ miŋ ye a loŋ ko a maŋ ke n na fiimu foloo ti ŋa miŋ ke Gambia jaŋ. N si a fo ɲiŋ ne mu n na fiimu fulanjaŋo ti. Bari ŋa a je ɲaamiŋ Sereti Baila ye miŋ change n na life kono, saayiŋ saayiŋ tentiŋ a siyaata le, n si a fo. Because n fintita daa wo daa, moo bee be a fo la jaatoo ye taa jiyo sari, because Sereti Baila ɲiŋ wo le ke sanjoo ti daa. So n fintita daa wo daa, i si a moyi jaatoo ye taa jiyo sari, jaatoo ye taa jiyo sari, anduŋ wo kay, i ka feel proud le because i ye a loŋ ne. Kitaabu daal, alhamdulillahi rabbil alamin, n be a tentu la, n be a jayi la. Kitaabu kay moom, bii Sereti Baila be ɲaamiŋ, moo wo moo be Sereti Baila kono, kitaabu lafita i ye ke feŋ ti, i ye feŋ soto, anduŋ a lafita le i la makaamoo ye taa. Moo le mu a ti miŋ ye a loŋ ko a ŋaniyoo seneyaata, moo wo moo niŋ a be dookuwo la, you never regret it, i nene buka a regret. Because moo le mu a ti i be position o miŋ to, i si daa wo daa play noo, a ka lafi le i ye je le improve doroŋ, i ye a improve doroŋ. N be miŋ advice o dii la wo loŋ ko, because i ye a loŋ bii madame jamaa le be hami kaŋ puru n be position o miŋ to i tara wo to. Fiimoo maŋ ke komi like kuntaŋyaa kuwo loŋ. But before niŋ i ka i la baakoo tika, i kata i la haajoo la, moolu ka a miira komi ɲiŋ a kuntaŋyaata le. Because hani ntolu faŋo ye wo le fo moolu ye. Niŋ n ka n na baakoo tika n ka taa, i ka a miira n kuntaŋyaata le, n be teŋ ne, n be teŋ ne, n be teŋ ne. But alhamdulillahi rabbil alamin. Bii kay moom bii, baawo ŋa dookuwo miŋ je bii, Basiru be a jiibee kaŋ bii, i ye a loŋ ne ko n ka baakoo miŋ tika n ka bo suwo ko luŋ wo luŋ ka taa, a maŋ ke kuntaŋyaa ti. So, n be a fo la sisters olu ye ko, n si a fo hani n baarinkelu faŋo n be a bee fo la. So, fiimoo maŋ ke feŋ ti miŋ ye a loŋ ko a fee komi kuntaŋyaa kuwo loŋ daa. A ka society, a ka feŋolu le change, aniŋ a ka moolu karandi le fanaŋ, komi a ka kuu jamaa, jamaa, jamaa le change moolu kono. So, n be miŋ fo la ali ye, moo wo moo lafita fiimoo la, ali si naa ali fiimoo, n be fiimoo la bari n maŋ a ke komi kuntaŋyaa ti. Fiimoo mu feŋ ne ti miŋ ye a loŋ ko karandiroo loŋ. N ka ɲoo karandi le, n ka ɲoo so hakkiloo la. So, n baadiŋolu, n be wo le fo la ali ye, n si miŋ fo ali ye. Moo wo moo lafita, you are highly welcome. N maŋ futuu. Ɲiŋ Sereti Baila ŋa sandoo miŋ fintindi, wo loŋ n ka a fo jaatoo ye taa jiyo sara, i si kankaa ye budu budu. Wo fota daa wo daa doroŋ, kitaabu la kafoo moolu le ye wo fo.